Habiba! Habiba! Balima bini maa Naawuni zuɣu tii ma o bi nyu ka n lan bo o shinkaafa maa ni o di o mi ŋmala ʒiri a yɛn yaa niŋda ka n dee n fɔɔsi n nyɛ nyaɣa ŋɔ ni ti. A ku niŋ li o yɛn chɛlimi zali di yoli zaa m-bala bia ŋɔ. Shee a nya buyi zaa ka n niŋ bindirigu maa Di garibu, di garibu, chɛli o. N zaŋ ti o di o di ka o zaɣisi ka zaɣi binshɛɣu kam zaa o je di. Ma din chɛ ka o tabili shɛm ka bɛ yɔri maa. N je lala Habiba, bia m-bala a ku yɛn yɛli di ŋmanila zaɣ kurili. N dali Ka a kum so maa. Ai. N dali mi yi niŋ li na ka o bi di li, n yɛn fiɛbi a mi. A bɔra nyin ku n ʒi ʒimi. Shɛ ka n niŋ li na ka a bi di li ka a yɛn ku a mi. N je lala, di ni nyɛ bilim maa. O ni be shɛli maa n yɛm o naan niŋdi lala. Ha! Alhaji Maraba. Alhaji Amaraba. Waretu. Bɔ ka a bɔri n yiŋa? N daa bi yɛla yaa miri ka a napɔŋ lahi nyo n yiŋ ni. To a yi ni sheegi daan duuwa nya a tooni ni a nyaaŋa nti tabili a daŋ zaa, zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ. Ma balima n-na be a nuu ni, ka di tiri a soli ka a kanna baɣisiri yiŋ dikpuni ni fa bia maa kuli la. Zuŋɔ ni kana o yɛn fala balima kuli. Balima kula zaŋ balima zaŋ tuma. An duuwa n deego kula a nan gari. Ka wula ka yi chaŋ nimaani? N ni tooi chaŋ nimaani, n ni tooi che nimaani chani, man pun yɛla balima o ni niŋdi shɛm maa, dini n-tahiri ma nimaani ka pa ni din tahiri ma ni bɔ ka n di yɛn bɔri ni ka ninsal ku tum ma biɛri ŋ-ŋɔ, n ku tum ma biɛri ŋ-ŋɔ, Habiba, ka n lan bi nya li ka chani nimaani yoli, ka m bi nya Naawuni yɛn bɔhi a lahiʒi ti ma. Yawa, ni solo alahachi ka ni bɔra, o beni. Alahachi ka a bɔra? Ɛɛn. Alahachi? Ɛɛn, alahachi. A yuli? Masa. N bɔhim a yuli. Nyin ŋuni yi di ka yi ŋme nya ka a bɔri alahachi ŋɔ maa, lala ka m bɔhir a ŋɔ maa. Masa, alahachi ŋun mi ni nyɛ ninvuɣ so, niŋ suɣilo ka chɛ ka n nya alahachi. A disappointed letter ba? Ihi, a disappointed letter din wuhi ni a ni tooi nya alahachi, di yɛla ka m bɔhiri ŋɔ maa. Di bia, zaŋ ti ma ka kpe, man mi ka taami. Yawa m-bɔŋɔ. Disappointed letter din wuhi ni wum ya a yɛla. Ai, n yaba. Yaa ka a yi wala, di yi ti leei ka a yi bɔri alahiʒi, di tu ni o mi ni kadama di zaɣila ni ka a ti nya ma. Bɛ ka lala, ka yɛli ma ka m mi a gba yɛla. N tɔri zuɣu a yi ka ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di wuhiya ni a ka shɛhira. Lala zuɣu n gba ku saɣi ka a kpe. Din beni m-bala. Yawa din suɣilo, alahiʒi mi n-yɛla, niŋ din suɣilo ka chɛ ka n kpe. N ni bɔri ni n nya o daliri shɛli zuɣu maa, di niŋ. A alahiʒi, wummiya a yɛla ni ni a ti yɛn a ti yɛn kɔbiri ŋɔ maa ni zabiri ŋɔ yɛla, ka a yɛn zaŋ li kpɛna ti nya o. N je shirishiri, yɛli ma Naawuni zuɣu. Yɛlimaŋli ka n yɛra maa, yaba, alahiʒi mi n-yɛla. To kani. Wa mi a yɛla wo, wa ʒe a yɛla wo, alahiʒi wa ko wa ko jiran ko wa. Wa ni ho. Eh, dɔba a chaŋ na chiɣinli chiɣinli n-ti kpahiri dundoya maa shɛm kaman Vietri sinima moo. Ka di yɛn gari kpɛri pun laa ŋɔ maa ka bɔhigu kani afa di tooi sabi. Amaa man kuli kpuɣi maa zuɣu n-tiri lihi yili ŋɔ maa ka lihi dundoli ŋɔ cheechenim dundoli ŋɔ maa. Lɔra zuɣu ka bɛ niŋ dundoli bia daa ŋɔ maa zaŋ niŋ o. A ni ka o maa na n dee yuula dundoya ayi maa zaa ka a vuna ti zani ka sheena n-kpe. To di ŋuna a di yɛn ni alahichi ka a bɔri n-gbana n-ku lan ŋme a naŋgban kpɛm. Amaa n gabi a nima ŋɔ maa n-tiligi n ye n-tom tiligi zabiri maa bili shɛm kaman nyuli zabiri ŋɔ maa. I beg you, ko, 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 ko ba, ko ba, ko baya yaa, ko baya. M bi bɔri yɛtɔɣ shɛli. A wumya bee o? Ehe. Jama'a ti niŋ shɛli nyɛ n labina ka n yooga ka a kpe ka a mini alahichi ti nya taba. Ehe, domin ninsal ku tim o maŋ yɛla. Dom ni bɔhim a nyini maŋmaŋ a bi mi a yuli. Ka nir yaa tim o yuli yɛla ka nyɛ yɛli ninvuɣ maŋli nya hal ka a ti kpe nti nya alahichi. Ka ŋ-ŋɔ ninsalnim ka o yɛli ma ni di n yoomi ka yi kpɛm maa na. N yi yooi ka a kpe, alahichi maŋmaŋ wan saɣim n tuma. Ehe, dom wan kari ma tuma ni. N mi ku saɣi ka a kari ma tuma ni. Ai. Ŋun bala? Ŋun bala yee? Yaba, Naawuni zuɣu nimmohi ka m bɔri o maa. Daa be o. Ɛɛn yaba. Ka lala zuɣu ka a lahi kpahiri ma. Yaba, paai soli ka chɛ ka n nya o. N ku. O kpɛmla ti nya o. Ai, maa lahi ʒi ka a bɔra bee o? A ʒi ŋun nya pala wuriwuri shɛli. Kpɛmla, kpɛmla ti nya o. Ɛɛn, wabiɛri wabiɛ duu. Kpɛmla, dim valiŋ. Yaba, ai. Bɔ? Ai, m bi lan bɔri alahichi. A'a, m bi lahi bɔr o ni wula? A bukaata malimi bee? Kpɛmla, maŋmaŋ ka o zaŋ a chaŋ ti di ti ti o. Ai, di saɣiya. Zɔri, a gba yi chaŋ ka bɛ nya o m-bi niŋ a yɛda, a wumya bee o? Di wuya na, nyini, kɔi, nyaga kɔi, nyaga kɔi, bɛ bɛ nyihi sheege, a bɛ nyihi booribila, kɔi, jɛrim maa yaɣiya. N ni bɔri ni a kpɛmi na ni cheche ŋɔ ka n gɔhi a nuu ni. N ni kɔri fiɛbila a gbuna ŋɔ hali ka di ti labi n naan niŋ a laa. Sheege ŋun yi yɛli ni yi nyɛla bia yɛrisi, m bia yɛrilim gari a dini. Nyini, man din bi mi ni a dini ŋɔ beni. Daan duuri n wa. To n shini ka dahin shɛli kam a lan labina nti kpahi dundoli ŋɔ, ka kpe a nuu ni ni gbambiɛɣu ŋɔ. Kom baa dee! Di yuli maa bala ti faam ŋɔ maa. N di ko fiba mi hali ka a ni gbira ti dɔɣi ʒim. N naan niŋ a laa maa ni shee nya. Ʒiya yi ku chaŋ n nyu binmiɣisira amaa m bi mi yɛn zaŋ li m-bo so vuri. Ti ni waati mana ni mo maa ka yi mali li bɔrim. Shee daa duuri ŋɔ ko siyaasam wun nim ti siya karimani wun nim ti siya apɔnchɛn karakara mi ti abadusa shiri kahu wo ba. Alaji, ka alaafee ka n kpe a maa na. M mi yɛli ni ka alaafee ka n kpe a maa na. Balima zuɣu ka n yɛli ni ka alaafee ka n kpe a maa na. N daa kana n daŋ n tiɛhi yɛn bɔrila balima ni n ʒi n kuli ka a zaɣisi. Ka n ti lan labina n ti lan yɛla ya yɛn ʒila balima kuli ka a zaɣisi. To a mi ya zuŋɔ ni kana kandi shɛli ŋɔ yɛn ʒila balima kuli zuŋɔ. To a di chɛ ka n yɛli lala ŋɔ maa doo n-nyɛ a, balima ku tooi be a sani ka a yɛn mali tizɔpaɣiba ka a yɛn gbubi balima. To ni kana zuŋɔ maa yɛn ʒila balima kuli. Mariam, saha shɛli beni yi paɣiba yi yuundiya di ŋmanila yi ŋmaarila bindira labiri yi pali nyaaŋa. Yi mi n bu shɛm ka a kana ti bɔri Mariam ni a ʒi o kuli, balima ni a ʒi o kuli bee o ka n yɛl a wula? Baabu bee o? To balima na pɔrimi ka a bi tooi ʒi o kuli, o ti niŋla zaɣ kurili ka a ʒi o kuli. Piligu ka dibu n-nyɛ balima yɛtɔɣ muɣisirili. Ka nyubu nyɛ balima yɛtɔɣ muɣisirili, ka yɛbu nyɛ o yɛtɔɣ muɣisirili, dini yaha? Ka m pah a suɣilo, n zoog a suɣilo, n kpaŋs a suɣilo, ka a kul zaya chinchina ni shaaʒi balima kuli, ka o ti lahi niŋ din sani la. O ni be ma kpe ŋɔ, o kama yɛtɔɣ muɣisirili. To di zuɣu di chɛ ka m mini a nyɛ nyɔni yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu, dim suɣilo, n tuzo paɣa n-nyɛ a. N tuzo paɣa n-nyɛ a. N je ni di ti ŋmanila n zaɣisimi ni n zaŋ bini ti a. Sokam mi ni o ni wubisiri o bini shɛm. To dim suɣilo din beni di ni yuuni tu shɛli ka yi aai o yi be kpɛŋ ŋɔ di soma, dini m-bala. M mi ni m bi wumdi a yɛtɔɣa maa. M mi ni doo n-nyɛ a. Balima yi bela wula o bela o ni tooi gbubi o. M mi ni doo n-nyɛ a. M mi ni o zooi, o mi ni pa zooi ti paai shɛm maa, di bi tu ni o be a sani. Hal o be n sani, o ni tooi chani shikuru. Daguli kam ka yi mali o n-kɔhira, o ni yi shikuru maa ka o gindi daguli maa. M mi ni yɛra maa ka yila ni ata. Sambani ni yɛn gbibimi ni a ka so bee a ka tizɔ paɣa ka chɛ balima jɛra ka a yɛn gbib o. Di zuɣu kaman din mi ni a yɛn wumla yɛlimaŋli ka kana ni nti yɛra, ka a di chɛ ka n ʒi o kuli. Tɔ m mi ni ti kana ka yɛtɔɣ shɛŋa ti yiri a noli ŋɔ maa ni maa na, m bi lan mi ni yɛn yɛl a shɛm. O di zuɣu di ti chɛ ka sambani nim gbibi a yɛtɔɣa n-tura ka turi tab ni ti. Dama a chani a wumdila ŋuma ŋɔ ni di ŋmanila alahichi kala ti zo paɣa. Bɛ mi yi tu ti yaa nyini chɛ ka bɛ tu ti. Di doli sambani nim ban yɛtɔɣa maa. Yi yi ti kana ti ya ni bɛ ba mi ŋmani bɛ yiŋa ban na n-tooi bɔhi ba bɔhigu. Di doli sambani nim ban yɛtɔɣa. Di zuɣu maa dee m malila dee program chandi bɛ yɛn niŋla. Man bi kana dunia ŋɔ ni ti gbubi so taali, hali man yi bi nya ka nɔhi napɔŋ, man ni ŋmaligi ni a gaafara. Ŋun bala. Ya ŋun bala yi. Ni wula ŋun bala. A wun zuɣu ŋɔ. Ya ŋɔ no ŋɔ ka ninsal bee. Wai! Wai! Alhaji! Wɔrɔ liriti, wɔrɔ liriti yimna! Wai! A ba zɔri, nyin lahi bala bee o? Ihi! Ka a yɛm yɛtɔɣa, a ni daa din kana din bala, wula ka n daa din yɛli? A ba zɔri ka nyin ku kɔŋ ni a da dee bileeti kpala n saa nu m-mali kɔbiri ŋɔ kana n-kana. A daa daa zaŋla a kɔbiri maa kana yili o m-paai yuŋ n-daa zahimla zahima yili o hali nti yɛn di bomba. Ka a daa a yaa yɛn zaŋla n-zaŋ kana nti yɛn daa bɔri alahichi bee o to n labima a ku kpɛla yili o ni kɔbiri ŋɔ ni chɛ kpe ŋɔ maa. Ihi! Nyama, m bi bɔri balima, m bi je kɔbila. Eeh, a yɛn kana ŋɔ maa, n daa yaa yi ti tim kpɛrina yili ŋɔ, taɣim moto gba, a bi taɣi moto, ka loori, je ka la, ka lahi zaŋ so ka pɔmpi ŋɔ n-kpɛrina yili ŋɔ, m mi ni ku kpe. Ka n suɣili ka wum. Eeh, ni wula? Zom Naawuni, zuŋɔ yi bi nya alahichi, m bukaata ni saɣim. Zom Naawuni, ka n suɣili ka chɛ ka n nya alahichi. Zom Naawuni, n suhir a. O kara m ma yɛn mali a bukaata bɛ o? Zom Naawuni. Ee, m ma yɛn mali a bukaata bɛ o? N suhir a. To chama, chama, to n saɣim a bukaata. Kpara, ni ni wula yɛtɔɣa m-bala? Alhaji. Ŋuni ŋuni n-daa daa ku tiligi kɔbiri bili ka dayo kam yɛn kɔbiri maa n-ka ti yɛn di shee ka o nimbiɛhi nyo pali ka yaa nya alahichi o ni kpi o ni kpi dama kɔbiri ŋɔ din ku o. Naa, tuma biɛɣu la zuɣu, kpɛmna, kpɛmna. Paɣa di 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 n bɛ niŋdi saamba lala a bɔrimi ba o ni yɛli shɛm pɔi ka naan yi chama cham ti ʒini cham ti ʒini zɔri tuma bɛ o naa tuma bɛ o naa yɛn bɛ ti gbihira a yuli booni wula Muhammad alhamdulillah alaafee ŋuna Ka m miri ku yirim maa ka ti paai duu bee? Wai! Duu maa ŋuna alahichi m bi saɣi n ku saɣi ka o kpe duu maa. Bɔro bɔro m-bala. Kɔhira kamina, a kpaŋ a maŋa, a tumdi a tuma yaa, cham ti shili. A tumdi a tuma. Naa niŋ a barika niŋ a ni. Ka to ho wumda n tiŋa yɛm. To Alhaji, naa ni sahu. Ti daa sabila shikuru ka ti gbana maa yina. To. To Naawuni yiko ni ti gbana maa ni yina maa n dini maa n chaŋ ti lihi n dini maa ka di viɛli pam. Masha Allah. Alhaji. Masha Allah. To Alhaji, gbali maa mi kani di yɛn chaŋ shikuru maa. Alhaji ka ni kana ti gbaai gbali maa. Alhaji, Alhaji, che ka o baŋ yaa free education ʒaamani ni ka ti be ŋɔ. So bi lahi chani shikuru ka yɔri kubu. To di zuɣu a ni kana ti yɛli Alhaji yɛltɔɣa shɛŋa maa yaa, a ni chaŋ a shikuru ka a chaŋ, a mi ku chaŋ ka a kuli ti ʒi yiŋa Kɔhira. ka ka tum ka sinyali na Alhaji. N yɛli a kpaŋda a maŋa. Bɛ ku je shikuru maa chani ban ʒe ŋmari ʒiri. Chaŋ ti ʒi. Naa sabila Alhaji. A chɛ ka wum nyaɣisi. Ŋun la chɛ shikuru ka nyɔri binshɛɣu. Naa niŋ a barika niŋ. Amii Alhaji. Amii. Alhaji n suhiri a mi. Naa o Isma Isma m ba Isma. Di lahi yɛli zaa. In bɔŋɔ ŋɔ tatabti zuɣu ka ti bɔhiri zikiri ŋɔ maa. Dinzuɣu di pa taali. Kulima Naawuni yisa kee ti be so mini ka ka m mali a bukaata maa ti a. Aba, Aba Isma. Naawuni niŋ a barika niŋ. M ba yuli ka a deei a mali ŋɔ maa. N yi bi lahi sɔŋ m ba ka sɔŋ to di pa taali. Naawuni ni kundi ya. Biɛɣu sa kpaŋ maa maŋ ka a daŋ yibu chana. A wumya, pɔhim gbaai yooi o ya. A chaŋ ka a mali a kɔbiri maa ka taɣi ti du. A gba n-kuli nya moto, moto gba bala tuhili ni kɔbisinu. A nya tuhili ni kɔbisinu moto bara. Naawuni ni kundi ya. A dihi ma la bia maa. Alhaji naa deei so. To chama. Naa ni sabila. Ami ami. Ŋun kam kana bɔhim yɛla ni m be di n ʒiishee maa hali. O ban kana maa bi pirigili bi ka disappointed letter. Sabina maa mini nyɛ tabari yuya pam ka n ku yi bindirigu maa tabi kanna maa ka o nyɛma ka pam ka ka O yuli. N yuli Balima. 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 Paɣa ŋun mini deei doo zɔri di kuli bahi nyɛla deei yɛltɔɣa shɛŋa shɛŋa amaa deei n bi baŋ ŋuna Farihani n bi baŋ. Ai n ma n zaŋ ku bala. Farhana a bi da n bindirigu maa. O daya ma. Ma. Piin ka chɛ. Ai m ma di saɣiya. Piina, piin ka chɛ. M ma di saɣiya. Ma o kani m polo n-nyɛ o kpe. N-nyɛ o kpe ŋɔ. Aba m ma di saɣiya, ma ma ni n-taai di saɣiya. Farhan, ma yɛn chaŋ. Sablaara. Aba. Ni sablaara, naa niŋ a barika niŋ. Ma di ŋɔ a chaŋ n-zali o soli ka ka ti kpaŋ a To, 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 chaŋ ka kana ti be. Ku paai niŋ o ba ka chɛ. Paai niŋ o maa bi ku niŋ. Bala. N mi ni a sɔŋ ma. A ku sɔŋ ma mi shikuru hali ni ka ti kpe shikuru. Bala maa mi ni sɔŋ ma sɔŋdi shɛŋa maa zaa. N ku ka binshɛɣu din yɛn zaŋ zaŋ. Farhan, a wula ka n yɛlila? Man bi sɔŋdi a ma ni a yoma samli. Man sɔŋdi a mi Naawuni zuɣu. Di zuɣu di lan yɛli mi. Ah, wula ka. Muɣisi maa mi, maa mi sɔŋsim ni be shɛm maa, ninsal yi sɔŋda di tu ni a gba mali nia ni maybe o ni ti o ni ti bɔri a sɔŋsim ka a gba zaa tooi sɔŋ. Ba a ni lihiri ŋɔ, a kana ti nya n yiŋ maa, ti ku kabi Naawuni ku niŋ ti nia zaa. Di dini muɣisi ma pam. Farhan, a ni yuɣisiri o shɛli maa n jɛri o lee wumda ma Naawuni ŋuni n-deeri kaman Naawuni n-niŋdi farila ŋuni n-namdi naɣila so di lan yɛli lala. A mila din dahin shɛli yi ni ti yɛn be shɛm? Aa, wula ka a yɛn yɛli? Amaa di nyɛ binshɛɣu kam ni ka o. Ma, ma n kanna. Kandi pun yaa gbaai bindirigu maa ti o. Bala. A ni nyɛ shɛli ti ka m bɔri ni n lihiri a ni nyɛ. N ʒiɛm a mali pɔhim fiila o so a na bi chaai lala pɔhim pɔhim fiila maa di nyɛ binshɛɣu kam ni bɔri Kpɛma kpɛm ti kpaai bindirigu maa. Alright. Na tuma bɛ wula na ti bɛ yɛm malibu bɛ wula na Daddy, ka yi ŋɔ lan be wula na so miri ku yirim ma. Daddy, n zo m-bɔŋɔ maa. To. Tum ti ni daa ku be school mini o daa laɣim be class binshɛɣu kam mini o daa niŋda. So university n-daa ti woligi ti ka ti bi lahi nyari taba. Zuŋɔ ni yi maa ka n chaŋ bɛ sani ka ti chɛ ka n zo ti baŋ. Zara a yuli booni wula? Farhan. Farhan ka a yuli? Students ban ŋuna lala m-bala mini dee lawyer Haruna ti ni daa chaŋ school maa ka try bɛ ni ti doli taba ti kula ti MP maa ka try kanna yɛm ka m ma duɣiri salivuɣu ka mi lawyer Haruna dira so ti ni ti wali taba n daa chaŋ University of Institute ka lawyer Haruna mi chaŋ Legon so ti bi lahi nyɛri taba lawyer Haruna mi ti kana m ma bi lahi baŋ o to lahi nyɛ yi gba zaa dee di pa taali di pa taali to din beni nyɛla ni chɛ ya ka yi labina yi lee yi nti yi din kam beni ni shɛm la Farhan gbubiya ka di kpɛma ya to di pa taali dee a bi nya binnyurili ti o na ka o deei to man di bee n-deei n-di saha tɛha n-deei n-yi ka n labina ina n-ku beni a wumya bee o a bɔri ni n ʒi Man bɔrila tilapia. Tilapia. Guinea pass bee marɛli ti. So di pa taba. N shafi ba, di maa ok chaɣ n kpe nti kpuɣi di pa di bed maa zuɣu. A baa ka ba? N biɛligu m-bala. A shɛhi alahiʒia bu yiŋa, Afa Mansuru daamiliya maa ni alahiri din kanna. Alahiri din kanna, a nya ŋɔ bi yɛli di yɛla. Hum! Di yi yɛn mali yaaye gba bee bɛ lee wuhimi ka bɛ yɛli ti bee bɛ lihimi ni ti niŋ ku tooi da yaaye ka bɛ ku mali hali ti zali dabisili maa ka bɛ yɛli ti. Sɔhi maa kaman sochɔŋ tiŋ puuni ka bɛ yiŋ Kate ti tuhi ma soli yɛri ma. M beli. M beli. M beli. Habiba. Uui. Hmm. A kpɛm ma. N beli ya ka a suhu lu. Hmm? Ka daa ni yɛli a ni a tim a maŋ suhudoo biɛla biɛla zaŋ chaŋ bia ŋɔ maa polo maa, a bi yɛn wum bee o? A bi yɛn wum. A ni zaŋ bia ŋɔ maa yɛla muɣisi a maŋ shɛm maa, di bi tu lala. Ti mi ni ninsal ŋuna, a yi ku mali bini ka di yi, amaa din ku niŋ ka o beni ka bi bɔhiri a yɛla maa yaa, di tu ni a gba bo suhudoo ti a maŋa. Amaa nyin ni ku ʒiya ka a ku zaŋdi yɛtɔɣa muɣisi a maŋa, ka bɛ ku diri a fiila ka a suhu be di ni. Nyam ni yɛli yɛtɔɣa gbaliŋ shɛŋa maa zaa, ka nyin bi wumdi zaɣ gaŋa, ka ti bɔhira ni n kpɛna, o yi m-beni. Habiba, maa mini ni balima yɛtɔɣa ku tooi kpe n suhu ni. Balima yɛtɔɣa ku tooi kpe n suhu ni. Di daŋ maa m-bala. So ka shɛli pahi n zuɣu, n yi ka n lihiri tuuli. Ka so n-naai Habiba, nyam balima ba ni kana ti darigi deegi o yuun shɛli. Ka kana ti ku nya o nini ni ku neegi o ni ku deegi o hali ka o nini ti neegi ka kana ti nya ti ni be shɛli m-beni ka bɔhim yɛla m-beni. Habiba. Balima gba n-nyɛ jɛrigu ni bɛ bipuɣimbila n-nyɛ a. A pa bidibila ka n ni yɛli dama bidibisi shɛba m-beni ka bɛ baɣa ka bɛ manim nya. A pa bidibila ka n ni yɛli kaman wula ka so kuugi bahi o zuɣu. Bipuɣimbila n-nyɛ a. Ka a gba nyɛ ŋun sa ti yɛn dɔɣi a ba. Sa ti yɛn dɔɣi a bia maa ka niŋ ma niŋdi shɛli maa, maa di bi tu lala. Yi lihi balima ni daa dɔɣi o ka lihi bɛ tab shɛba ban gba zaa daa dɔɣi lala bɛ bihi maa ni gɔɣiri ba shɛm lala bɛ bihi maa ni labiri ba shɛm maa ni bɛ yurimi bɛ yurimi Alhaji Naawuni ni bɔhi ti ba Naawuni ni bɔhi ti ba ka naɣila naa bi zaŋla so yini ʒiya. wula? A puhiri o n-puhiri bee? Baba ka yiŋ bala. N na kuli yɛri o mi, n yɛri o ni o yaha deei m-bo bindirigu ti ma na ka di. Ai, ma n dara bindirigu maa. Wai, a dara bindirigu maa? Lala? Oi, jirija. Wai. O, di bela di maani gba. Farhan, ka a ku zaŋ bindira? Ma di bi lahi kpaari o. O, m bɛn kpaari. A bɛn kpaari ko n be di puuni ka. Lɔba maa ni? Ŋmani m-bala. Kpam ka dinni. Kpam beni ma. Kpam beni. Bala wuya. Chaŋ zaŋ n nuu. M ma di ŋuna chaŋ n zaŋ. N di ku chaŋ n di pun paɣila n nuu. A pun paɣila n nuu. Chaŋ n zaŋ n nuu. Farhan, a di deei kɔinsi n-gbaai yi nyaaŋa ŋɔ maa nti da kom, pure water. A baa ni. Deei kɔinsi n-guli guli nyaaŋa ŋɔ, a ni gbaai nya pure water. Cho cho lɔɣu maa ni na. Lɔɣu maa ni mɔŋ ma. Ti chana man da shɛli. Kakara maa n dini maa di nyɛ booliya n kpari ŋɔ maa. M ma di shɛm. Oho, Bɛma, an baŋa a yɛn bɛni di n yiri ŋɔ ni ŋmɛli. Ni ŋmɛli. Farhan, Bɛma zo maŋli bala. Bɛma, di ti lɛbi ninsal ni nya. A yili ŋɔ kpɛbu na, a na pun chani na. N baŋya ni a nyɛla ŋun ni tooi gbubi nambo nira. Di ti zali bia maa soli. Di ti zali soli. Hali n yi kani n gbubi Farhan. M mi yi beni ka a paana n gbubi ti zaa Naawuni. O yɛlima din nyɛ shɛm. Din lee ti ni be shɛm maa. Farhan, dima. Ai, ma dima. Ma ne. Dima. Zaŋ ŋɔ maa zaŋ ti. Ku chɛli ka di. Muna ti labi ti labi na gba ni bo bindirigu. Farahan, ma yɛn chaŋ maa. So ni labina. Ni labina n ku ni labina pumpɔŋɔ. M bɔri ni n labina ti zaŋ binshɛɣu taai. So ku ʒiya. A be ma zuŋɔ ma ma ni chani gba m bi gbubi baaji so ni labina. Ku ʒiya din yɛ. Ka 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 nimdi maa. Nim nimdi. Bia maa kpɛhi ma vi pam. Farhan, ya zuŋɔ bihi. Di ti zali o soli. A ni buɣisi o yi bia shɛli na ŋɔ maa, ka o ti kana nya ti kpaŋkpambili ŋɔ maa, ka baŋ ni o ni be din ni. Di zuŋɔ bihi, suhirimi, suhira Farhan. M ma, paɣa suɣili, ni ku yɛla shɛm maa, ku gbibila. Ti bɔri yomyom n-ti lɛbi zolɔɣu so ŋun chani ti luri bia timso. M bi bɔri binshɛɣu din yɛn biligi a ka bee n-ti a n-ti a tɛha. Balima. Yi dii yɛli ni a ba n-nyɛ ba, mani bɔha ti ni wum ti ni yɛli shɛm. Ka ka a yi ti bɔra, hal bɛ yi yɛli ni n chɛ ka amiliya maa lu zuɣusaa plate, mani m-mali di yiko din ni tooi chɛ ka di niŋ. M-balim ma ka kpaŋsi a suhu n-suŋ a suhu ka a yi tooni na ni yɛri a shɛli ŋɔ maa din tum bee di ku tum a bi labi niŋ ba balima. Balima zaŋ a hankali ti ma ni n yɛli a yɛltɔɣa shɛli. Balima saɣiti ni bɔri shɛm zuɣu ka a zaɣisi di ni ti su a mahigiri nintabo. Saɣiti ni bɔri shɛm ka di sa viɛli tahi biɛɣu ni ka a zaɣisi ka bɔri buɣa mala a ni daa ʒi bɔɔl suna maa nyin maŋmaŋ ni yuli o a ni tooi beni ŋuna bukanzu maa mala buɣa mali o ta faralan ŋɔ o daŋ zaa nyɛla faranima bia zaŋ a mini o zaŋ zali ŋun lee tun o yuli bi m bi yurili n-nyɛ a. A mi nyɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. To din dee yi pa binshɛɣu ni yɛl a ŋɔ maa, a saɣi ti ma, a ku lahi nyɛ n ni ka di viɛli daa. M bi bɔr o zuŋɔ, m bi bɔr o biɛɣuni kul mali wara. M bi bɔri ni n nya a ni bidirigu maa, naɣila a niŋla n ni bɔri shɛli maa n-ti ma. Di ni pala n ni bɔri shɛm maa ka a saɣiti. M pa ŋun yɛn ti soli ka a. Farhan, Abba, biɛɣu ŋɔ ni neei zaa m bi wum a damli. Ka n ʒiya maa di bi mahi ma. Ii, ka n ti bahi yina maa. Man sa chaŋla tuun shɛli n gbahi o ka bɛ ti ti bahi yina. Wumsim maa chɛ ka n duhi ʒii shɛm. Maa di maa chɛ ka n gbaagi a ka a labi ka n lee chaŋ ti gbaagi o niriba. A yuli maa balima, a mi ni zaŋdi balima m-balinda naa suhupiɛlli maa yɛn yilila yila, a yi shiri baŋ ni a ba nyama mi ku ʒinimi ti zaŋ yila ŋɔ maa ni n-zaŋ balim ma. M bɔri ni a yi shiri baŋ ni a ba nyama yi bahi yilli maa bahi, m bɔri ni a wuhi ma la nyin piɛla ka n shiri baŋ ni a shiri yu ma ka n zaŋ li zaŋ bahi balima. Kabi kabi balima, saɣiti ma ka wum ni mali shɛli, domin n bi yurili nya dunia ŋɔ ni, n kuli chɛ ka ti balima, balima. Lala bidib so a ni yɛri maa yɛn niŋ a la amiliya n-zaŋ ti bidibigi maa. Di niŋla binshɛɣu yi yɛla agogo paania ni yɛli ma mantankele. Agogo paania. Farhan, zanna. Farhan suhuri labimi maa. Farhan, ka wula ka a nya ma ka ŋmaligi ka chɛ m maŋmaŋ mi ni a yi nya ma, a suhu ni yiɣisi. Di zuɣu ka n kana yuuni ŋɔ. N kamina ni n ti gbaagi a gbali ni binshɛɣu din daa niŋ maa yɛlimaŋli di bi niŋ a naɣisim. Di zuɣu n tahi ma ni n nya ma. Di zuɣu Farhan, zom Naawuni ka teegi n nina ni tiri shɛm, ka yi binshɛɣukam yɛla ni, ka chɛ ka ti be ka ti ni shɛm. Binshɛɣu din niŋdi maa di niŋ ma lahiʒibisi pam. Ti waa mi ni ti laamba maa mi ni daa kpɛna ka o ti niŋ shɛm maa di chɛmi ka tɛha bahi bali maa mi ka ti nyɛ Naawuni ni zali ti luɣ shɛli polo n zɔri ti bi kpɛri so yɛla bali maa yɛn bɔri ma Nyin bɔri ma ni n nyɛ amaa ka ni say n nyɛ suhupiɛlli. A ni bɔri ma ni say n nyɛ suhupiɛlli ka n ti kpa lala noli bɔri ma ni n nyɛ ni ti zom Naawuni. Ni lee nyɛla ashili bɔri ma ni n nyɛ suhupiɛlli. Farhan, a nyɛ man ni kuli yɛli ŋɔ bala. N ku bɔri a mi hali kaman m bi mi ni yɛn zaŋ n-zaŋ ŋmahindi binshɛɣu. A nya faralan bini, a nya buŋgɔlan, a ti yɛn yɛli so biɛɣu ni o, a sabi yɛn di bi nya ma ni man ku bɔri a mi. Mama ni mi ka a nyɛ faralana ka n bɔra, ka di zuɣu di tɛhiri tɛhi shɛŋa dabam. M baaba mi ni niŋdi binyɛr shɛŋa ŋɔ maa, Laa ti yiŋ waasi man kpiɔŋ kpiɔŋ maa, man bi mi ni yɛn yɛl o shɛm. Hey! Di chisi. Eh, ku kpuɣi la amaa di chisi. Oi. Oho. Yi gbaai gba. Eh, yi kpaŋkpaŋ gumbu ŋɔ ka n sariya. Balima. O yi chiisi dundɔŋ ni maa di bi saɣiya. Yi bahi yila di di sambani ni hali karili o naba na o yiŋa dundɔŋ puuni ni yi ti yi ti yi ti bahi chiisi bee o zuɣu chiisibu maa yi cheli zuɣu yi cheli biɛɣu ni daa shɛli kam ɛ nyin zɔri a nyɛvuli din ŋmɛri salim a nyɛvuli din ŋmɛri salim a bi fa noli ni ŋmɛ shɛba ti chɛ ka a baŋ. A ŋmari ʒiri pam. Wula ka a bɔbi ti lala? N ku muɣisi niri hali ni o yiŋ dundɔŋ ni m-pon na a yi ti ni lula. Tɔ hali n ko yi ku tooi gba ti yɛn ku bɔm bua. Balima, a yaa saɣi lala? N yaa yaɣi la. Ni laŋgu buma. Ka ti bua. Wula ka a mali ti pina shɛm maa? Wula? A bia n-nyɛ ma bee a paɣa n-nyɛ ma? Chɛ ka di niŋ a laasi. A wumya? A wumya? Baabɔri kum ka wahiri Naawuni. Baabɔri kum ka wahiri Naawuni. Wai! Zɔri! Zɔri! A ni nya yɛlli fa. A ni ʒi zuɣubiɛɣu fa. A ni ʒi zuɣubiɛɣu fa. Ka yiɣim bɛ ka furimi. Ka ku zaya. N ŋmɛma tapaɣa ka yiɣimi bɛ ka furimi. Ka ŋmɛ a tapaɣa ka ku zaya. Wula ka a muɣisi ma? A paɣa n-nyɛ ma? Yaa paɣa n-nyɛ ma? Ee, ni paai paɣa maa, ti bɔrimi ni ti nya luɣ shɛli din viɛli zaŋ a ʒili, amaa ka luɣili kam dom ti bɔri ni a nya ʒishee, amaa ka ni ŋun mɔŋ la ŋun A nyɛ ŋmari ʒiri pam. Ee, nyin zɔri. Yaa A ni ŋmari zɔri a Duuma Naawuni, nyin bali ma. A gba ni kul lihi yili ŋɔ maa, di nyɛla a yili kpɛrili. Yɛlima Naawuni zuɣu, lihimi yili ŋɔ ka lihi a yiŋa. Naawuni yi tibig a, di bi tu ka a shili maa mi. Naawuni nim a mi n-tibig a n-ti a deei sarifu kɔnteena ka bɛ me gooni n-gili li ka a ti ka a ti doli ŋun mooi la lihimi o yiŋa. Duri a la m-bala n-daa yi n-ta a duu o duu sani yi ka a yaɣi yee ni o. Eh? Ya mari bila n-nya. Eh, to zɔri yɛn yɛli la gba, kɔŋ mini o saɣidirili fa. Eh, bom a tarim. Domi paɣasara la n-kpe m-bala. A ti ka ti kpɛri ti ni ninvuɣ shɛb yɛla ni o maa, di di tu ni a kpe ti yɛla ni. Eh, to yɛn yɛli a mi, a yi bi gbaŋda. Yim yili ŋɔ, yaa yim yili ŋɔ. Ŋuni? Nyini, yim yili ŋɔ. Balima. Yaa yima. Ka a zaŋ soobuli doli ma. Ka n zaŋ soobuli doli a, a bi yi ka n chɛ a. Yaa yi bi yi ka n chɛ a. Wula ka a muɣisi ma shɛm maa? Yima, ihi, yima. Ka kuna yiŋ bee a yɛn zaŋ m bali luɣ shɛli? Ka di lan nyɛla nyini n-su yili maa bee ti yiŋ waɣisi maa ni yima. Yima, chɛ ka di niŋ a laasi, di chɛ ka n chana ka a puɣisi ma. Laasi, laasi ŋuna di ku tooi niŋ Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka yɛn yaa di laasi ŋuna di ku tooi niŋ dama a ku a ku kpuɣi moto ŋɔ yina ka a lahi yɛli ma ni doli Laasi. N ti nya a ni yɛn kpe luɣ shɛli ka n doli a ni hali ka a ti sheela yi. To amaa yi kuli ni Di yaa. chɛ ka n chɛ a bini. N yi kuli ni zaŋ li. Yaa di chɛ ka n chɛ a bini ŋɔ lala ka n yɛri a maa. Munaafichi kurili. Ka a nyɛ takahijira balima. O ma ni nyɛ takahijira. Ka a tahi li. Takahijira n-nyɛ a. M baaba n-tahi li. Dama m ba a yɛl o tahi la a dima diri yiŋ kuma. Amaa ba ŋuna a diri dima m-pɔi Naawuni. Dama. A kpari nyɔŋ bɛ ka bini yi kuna bɔ a yɛn niŋ. Yi ku kuna bɔ ka a yɛn niŋ munaafichi kurili kpari nyɔŋ lana shiijintali. Kaman yaa ti a nya ti yɛn waai sima ŋɔ shiijin Amaa Naawuni gaafara nyini zɔri yili ŋɔ ti bi zaŋ duraadi na ka di ti dahim yili ŋɔ Naawuni bɔhim ti yili ŋɔ ti ni dahim li ti ko n-dahim li mi zaa n-lahi the whole place yili shɛm. M pɔna din pa din pa yi yɛri ka a kpɛma sheeje. Nyam sheeje tali. Wula ka doo maa bɔbi ma shɛm maa? Balima boli niŋdi ma. Kaman yaŋa. Kai. Balima. Kaman ti yiŋ. Boli niŋdi ma. M mila ni daa kana yi yiŋa. Ka o ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. Nyɛ o lan paai ma na n-yiŋ dundɔŋ ni ti yɛli ma shɛli. Balima ka lan ma yi di ku beni n-wum yɛtɔɣ shɛŋa o ni yɛri ma, m ma naan tooi gbihi ŋɔ. Ŋɔ maa zuɣu ka n daa pun yɛli paɣimi suɣili, ti laamba maa n-nyɛ ti. A mi ni mini a biɛhigu maa, a ba yɛda ka di nyin pahimi suhu. Bala m bi zaɣisiri a zuɣu, m bi zaɣisiri a biɛhigu. M ma mi ni hal yuun kɔbigu yuun tuhi a yuri ni n-daa zuɣu. Amaa balima, ti laamba maa n-je ni a niŋ binshɛɣu ka a ba maa yɛda ti ka a zuɣu. Di zuɣu pahimi suɣili. Wum ti a ba maa ni bɔri shɛm. Doli o noli. Farhan. A maŋmaŋ ŋmaligiri ka chɛri ma maa, amaa di ti tab ni a shia zilim bela n suhu ni saha shɛlikam ka m mi o dira ka n nyura. Balima. Daddy, ti chaŋ. Ayim naba. Okay, okay. Garba garba challe tam lah kana. Daddy, afa afa. Ah, risa be. N deli, n deli, n deli ka yoma yoma, wula a ʒeela gɔri. Yimma ka n ti a lahi bali. Ooi, ni wula, balima to o ba. O ba ni, o be supermarket, o mini o ba. Bahima ka balima. N ŋɔya baahuhu gaari Kara mini o di fiila. Fiila ka o ba kɔrigi ma o ba do tɔɣa maa o o nyama ka n ku bɛ katiŋa ka ku puɣisiri ba ni n kuli nyɛ folinbila yɛn ŋmaa balima foto na ti nya n taai ka a nya o zaya Kara ŋmaaya. Chaɣa yihi balima foto. Nyɛla balima m-bala. Wii! Habiba, shirima balima. Oh, Habiba, n ni tooi tam o A mi ni balima nyɛla yuma ata ka Alhaji kana ti kpuɣi chaŋ. Zuŋɔ nyimi o ni za za shɛli. To din chɛ ka n yɛri ya balima ka yɛm maa, a ni mali ti paai ŋɔ maa, a naan bɔhi baŋ a ma biɛhigu shee. Dama zuŋɔ yuun pinaawei yaɣiya. Balima! Din tooi yihi niŋ diɣi maa. Din tooi yihi niŋ diɣi maa. Kaman wula diɣi? Ka ti paɣili ka zaŋ niŋ diɣi. O yi din tooi niŋ. Di ko yihimi niŋ diɣi ni zaa kaman a zaŋ chaŋ IK bee Skylight. Di ko yihi li mi niŋ diɣi ni ka ti zaŋ yihi. Lola. Eh? Shema. Alaafee. Eh, n baŋ. N paɣa Naawuni paɣa Naawuni. To. A nyɛla ŋun bɔbi ma yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Eh? N ti paai paari shɛli ni. N po Naawuni zuɣu n suhi a daadua pam ka Naawuni ti kpɛra bahi ma. Man nyɛla n kpɛrina kɔna maa ka ŋma ŋɔ chiriga ŋɔ. N po m ba, eh? A yi ni chiriga pɔna shɛli Naawuni zuɣu a ni bi kpi maa ni kpi. N ko bua ma hali din ku tu ni ninsal ku bu bi ku bu ninsal shɛm n ko bum kuwa kpɛm ŋɔ. Maa ni a baŋ ma. M bɔri ni a baŋ ma ka m bura ka lan ka taali. Na a maŋmaŋa a mi a niŋ ma niŋsim shɛli niŋ ma yaa so. N ku bu ma. N ku tooi bu a mi. N waya sɔri ka n kpahi ma nyɛvuli lan ni saɣim mi saɣim. O ko ŋmɛ o ko ŋmɛla saɣim bala ka o ŋmɛ saɣim ka nyu tii. Ka nyu tii. To chɛla n so yɛn zaniya ka di nyɛla daliri dini zuɣu ka a yɛn bu ma. Maa yaa ni a baŋ ma. A bee ni a baŋ ma. Ni a baŋ ma. Buri maa ka m bi baŋ daliri shɛli din yɛn chɛ ka a bu ma. A maŋmaŋ mi a ni tum ma chuuta shɛli. N daa kana bali maa ni bula ka a daa yɛli. Wato bali maa zuɣu ka a yɛn bu ma. Aha, maa gba mi la. A bi mi la. Tɔri pa taali. Di nyɛ bali maa zuɣu ka a yɛn bu ma yaa. Eh? Bɛ ka a yɛn ku ma. To n zaŋ bali maa ti a zuɣu n zaŋ o ti a biɛɣu. Zaŋ ma. Kpɛm biɛni bala. Eh, kpɛm to lɔŋ noli maa vuri ŋmaaya. Zaŋ m bali ma zuŋɔ ni biɛɣu ni kuli mali bua. Man su bali ma gari o ba ni su o shɛm gba. Zaŋ eh din biɛni bala. Zama po Naawuni zuɣu a ku tooi bahi Ka bira ku ma ka liɣiri ka n taai o. To m bɔri ni chaɣ a baŋ ya ni di mini a ku zaŋ bali ma tima maa ha zaa yoli. Ni ku yɛn bua maa shee m-bua. N ko m bua mi din tu ni ninsala o bua o daadam station ka o lan ka jilima dunia yaɣa zuɣu lala buri ka yɛn bua ti ʒi luɣ shɛli. To yɛlimaŋli ŋuna Dagbaŋ mi ni niri yi mali yaa gara ka di ka mali yaa gara ni yɛlimaŋli di nahiŋgu kam ŋun tooi nahima. Ni niri yi gara ka lahi mali yaa gara ni nahiŋgu kam ŋun tooi nahima a baŋ la di zuɣu a yɛtɔɣa maa m bi chiha yɛlimaŋli ka a yɛli to amaa zɔri nyin dee baŋ ni bidibigi n-nyɛ a ka a bi zɔri shɛli to nyin gba nyin zaŋ ma a nuu n-shihi ma ka nya a ku baŋ ni doo n-nyɛ a ka a nini taɣi a bidibili to ŋmɛm ma ka a nya. Din ka a yɛn niŋ? Nya. Niŋ maa yi niŋ ma shɛm. Zɔri. A ŋmɛ ma bee o? Ma ka so yɛn yɛli ni ŋmɛya. Eh, maa ŋmɛya. Ŋmɛya. Maa ŋmɛya. Ŋmɛya ye. O nyin daa kum. Kuli yiŋ ti kpi. N kuli tɔŋ bo. Yaa kuli yiŋ ti kpi. Yin gana. Eh, zamma. Maa yɛn niŋ kuli yiŋ ti kpi. Bee ka laa. Eh? Ni yɛla maa hali a yi nyɛ biɛɣu ka kpi to ma bi mi a tibi yɛla. Tɔri ka problem. Di ku ka yɛltɔɣa shɛli. Ma yɛn kuli ti kpi. Eh, zaɣ kab. To n bɔri ni n ku bua n bu kuwa kpɛŋɔ ka gba di kuli yiŋ n ti kpi. N ko n bua ŋa hali n ti nyu a saɣingi ka a yi po shɛli dunia yaɣa ŋɔ zuɣu so ni na ʒi. N ko n bumi kuwa ka gba di ŋmɛri n ku yila kuna. Dama maa yɛn ni kuli ti kpi. Zɔri Naawuni zuɣu ka n yɛra a nyɛ yɛltɔɣa shɛli ni yɛla ŋɔ maa Dagbamb yɛn ni bɛ luɣi noli n-kuri o baani Naawuni zuɣu ka n yɛra maa a ni kuli ŋmɛma ŋɔ maa Naawuni zuɣu a kuli binshɛɣu bee niŋ Naawuni ni o nam zuɣu ka n yɛra binshɛɣu bee niŋ hali ni ŋmɛma ka kuli ti kpi wallahi wallahi tallahi hali dee tambaɣiŋga gba bɛ n dima nimo yɛltɔɣa ka n yɛra ŋɔ maa di zuɣu dee dim suɣulo n suhiri a mi Naawuni ni o nam zuɣu n ka binshɛɣu N gbulɣu noli n-kuri o baai. Di zuɣu dee zuba duba naa a mali yɛlimaŋli. Yaba ŋɔ a baliba ŋun dee dee o zuɣu ŋuna n-niŋ a chuuta n nahim a to di zuɣu daadam ŋuna a yi doli o dee o tuun tumsa hali kom gba a ku du ka to laa yɛli ka niri yɛn doli ni o tuun tumsa naa zuɣu dee a ku di o to di zuɣu zuba duba naa a gba maŋmaŋ mi gba ni bi yi puhiri ma mi ka niŋdi o maa pa lahi yi chaɣ n-dee n-niŋ O mi sani ka n gba nyari biɛla biɛla dira. To n chaɣ niŋdi maa m-bala domi n gba kuli nyɛ yɛlimaŋli maa alahiʒibu m-mali. N yurilim ŋuna di nyɛla a loovi loovi a baŋ la a bɛ ka Naawuni mali niŋ n-ti daba dee suhuri ni o suhi ku gbaai so to dee yɛltɔɣa m-bala shee ku chɛmi ka bɛ niŋ dee illegal connection a baŋ la a bɛ di zuɣu dee zaŋ m bali ma a wuya bɛ ka chɛ ba Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu ai dira a ba dee nyɛma a ba a ka dee. Anfaani bɛ a bukaata malibu bee bukaata malibu ka yɛltɔɣa bili mini shiri mali n nyɛla ŋun yɛn chaŋ Farhan maa ni nya n ti vihi nya nya balima shɛli bɛ ni maa. Abba, di taɣi niriba maa alahichi. Nyin dee yi bi yiɣisi ʒini n-niŋ lihi lala yɛli ŋɔ, bɛ ti yɛrimi ni a bahi ka deei o yibu maa ni. Bɛ ka li, ka lala lee nyɛla dee Farhan ŋɔ yiŋ ka yɛli o. Domi hali a yi kuli bi mi gba, nyin ku tahiri li ti ti sagbani ka bɛ moli li ka buɣisi nachimbila maa ni nyɛ so. Bɛ ku nya o ka yɛli ti naa. Naawuni gaafara. To a mi ku lan bɔri ni yi zaŋ li niŋ o Naawuni nuu ni. gaafara. A yi zaŋ o bɔbu niŋ o nuu ni, mali ya ŋɔ luɣili n-kani ka m bi mi. Hali o bela ko tiŋa ni n yaannim ni sɔŋ ma ka kpa ma ninkpara ka n kpa n-nya o. Naawuni gaafara. Eeh inshallah. O daa ti kana ti kpahi kpe ŋɔ bɔ ka n yooi o man daa yooi o ka ŋun bala maa yina ka o ni o ti ʒi kpe ŋɔ. Bɛ ni daa ʒini n-yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ka niŋdi tab yɛltɔɣa shɛŋa Naawuni kɔŋko n-daa n chiisirila tab ka n mɔɣirila tab. Ban daa chiisira ban daa mɔɣira dundɔŋ ŋɔ ni din daa daa n zuɣu daa yi ka n ku yi din daa daa suhila jɛnaba pɔi ka o naan yi o naan yina kum. Di pa taali ma hali a yi kpaŋ dundɔli maa. N kpariya ka di lee muɣisi ma pam ka n yi tumdi ti yɛla a N kuli a bihi a mi mali kom maa. Amaa lahi sampila tin deei kpɛhi Farhana nuu ni nyɛ chɛlo tima ka n baŋ ni yɛn tuhi va shɛli mani n kuli zaŋ o mi n su alivaaro koliba ni ka nyu bɔhim bila yɛn nyu ŋun baŋ ni nyɛ so n yi bi niŋ Farhana laa bɛ ti kaani dee waachima ni kusi nim yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ to ba yihimi nuu mani ni niŋ o laa mani daa pun ku nyɛ zuɣu n daa pahi ni o yoli ni fili nyu ka n ka to yino ka ka ŋun bala maa tahi bɛ ka la zuŋɔ ŋɔ ŋun zaŋ ti di di liɣiri ti ŋɔ saa ka wabaya hali yi ha nyɛ kparima dundoli bi tɛhi ni a hankali paali o kuli nyɛ ni damgiri o ba gbuna o mini yɛri yɛltɔɣa shɛli ka a niŋ damgiri yɛltɔɣa o yɛltɔɣa maa kpahi nɛma kɔbu ni. Salaam alaikum. Yɛlimaŋli chɛndi shɛli ni chaŋ ŋɔ maa na jamba nimmohi chɛndi ka n chaŋ maa na to di zuɣu ʒii ka di kuni ku chɛ ka n zaŋ din biɛni n zaŋ ti a ka ti nya ti yɛn gbaai li shɛm. Alahiʒi n-tim ma na n-damba ni n kana ti paag a n-suh a ka gbaag a gbali ni ni ka a chɛ ka bihi maa kuna yiŋa n-ti a o ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ma ni n kana ti ti a m-bala. Alahiʒi n-yɛli ni a kana ti gbaagi m bali ni ka n chɛ ka bali ma kuna Inshallah. Ku lan bali ma ŋɔ. Inshallah. Ni yiɣi o chaŋ. A'a. Eh, to labira ŋuna, bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ. Eh, balima ni yi di zaŋ o ba koyin ku yaɣi chani ŋɔ maa, ka ti bo o tiŋ ni zuɣusaa m-bɔnje. Hal din ʒi o ti moli la fiɛmnim ni, m-moli li TV nim puni. Hal ni zuŋɔ ti na bi wumdi balima lahibali. To ka alahiʒi tɛhi ti gbaai ni kadama di di tooi niŋ ka balima kuli la a sanna nti beni ka ti bi mi. Di zuɣu ka o yihi ma n-tim na ni ka a ti paag a. Di yi shiri nyɛla balima bela yili ŋɔ ni ka a kpaŋ amaŋa n-niŋ o titi ka o labina yiŋa n-tɛhi a ni kana ni Alahiʒi ku yɛtɔɣ tooi shɛli nyɛla zuɣu. ni balima be n sani. Alahiʒi ni kana a di bi bɔh o. A di bɔhiri o mi viɛnyɛla ka naai kana o timsim maa. Alahiʒi ni kana ti deei darigi deei balima hal ni zuŋɔ. Man nimbil na ʒini na n-nyɛ balima, ka balima ti tooi ku yi nti chani bakɔi m-baai gɔɣira, ka yi ti kanna zuŋɔ ti bɔhiri ma balima yɛla. Ɛɛh? Ɛɛh, labira, yɛlimaŋli din ti na yoli paari ŋɔ maa bi yi shɛli pahila. Tinim gba maŋmaŋ daa na je ni ti zaŋ yɛtɔɣa maa na ti ti a palimpalim maa. Din yɛn chɛ ka a suhu saɣim bee ka a suhu kabi, ka di ti lan tahi yɛtɔɣ shɛli din gari o yim maa na. To di zuɣu ka di daa bi daŋ a paabu hali ti yoli paari ŋɔ maa. Ɛhi, to di zuɣu daadam mi tumdi sarigira. Di nyɛla taali ka ti daa tum nimaani maa. N tum birigi. A tooi chɛ ti taali paŋ ti ka niŋ bia maa ti ti. Di mi palo o kanimi. Ŋɔ beni bee ka lala? To cham ti yɛl o yaa ni balima ka n sani ni man labisimi ti ma na ni o bom balima shee n-ti ma na. Ni balima kani? Balima ka n sani. Ni balima ka n sani yaa ni o bom balima shee ti ma na. To, yɛlimaŋli a yɛtɔɣa maa wumya, amaa di be n zani ni. Domin alahiʒi yɛli ma ni yi ka ti yɛl a yɛtɔɣa ŋɔ maa ka ti bi nya di ni neesim. Ni man gba zaŋmi n kpalikpaa yɛtɔɣa n-zaŋ ti a ka ŋmaligi. Kpalikpaa yɛtɔɣa maa n-nyɛ ni kadama di din dee yi leei ka a bi zaŋ balima zaŋ ti ti, ka yi kpi o, ka yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ti ma ŋɔ maa, ni tooi yɛtɔɣa shɛli kam zaa din ti doli di nyaaŋa na, ni nyɛ yihim o dahilahichi. O ni yɛli ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a bahigu m-bala, di zuɣu maa ni chaŋ. Ni ma niŋ ba o. Ni nyin yihim o dahilahichi. Ma alahichi ku tooi yɛli ma lala. Ka yɛl a wula? N ŋɔ yaa, A malila n baa yaadoro. gɔɣira. A gba saa zuɣu paligirim maa, di ku tu ka ninsala yɛn ti ma ka di ka gbunni, ka a chɛ lala chɛndi. A ni kana ti yɛli shɛm ŋɔ maa ni, ka zaɣ kurili yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Mani n-ku dani puli chira awɔi n-dɔɣi bia, ka o kana ti darigi fo o nuu ni n-zaŋ chaŋ ti niŋdi o ni bɔri shɛli, n-wumsiri o ni bɔri shɛm. Bia maa na ʒi n-ku kana nti nya o ti nya paɣ so ŋun daa dani puli chira awɔi dɔɣi ma maa, o ni be shɛli m-bɔŋɔ. Bɔhim o bɔhim alahiʒi ni balima mi ni be yuli shɛli. Ka o ti lee yi n-naagi ka o ti ma na ka a ku tooi lihi yɛtɔɣa maa gbunni ka ka a ti yɛri ma lala yɛtɔɣa ni ni wula? A yi paɣiba yi gbubi mi mɛhi la nuyini shee nuu anahi ni dayaɣa. Ɛhi, bia maa ŋuni tooi bi mi a ni be shɛli, ka nyin lee mi bia maa ni be shɛli. Barisi nyaaŋa fam ʒe mani, a ni tooi liŋg o, ka yi min o puhi a yooi taba bee ka lala. To di zuɣu a ni yɛli tɔɣ shɛba ŋun yaa yim ninvuɣ biɛɣu ŋun yɛtɔɣa ni, ninvuɣ biɛɣu ŋun yaa ŋun taba bi yaɣi a ni yɛri yɛtɔɣ shɛba ŋɔ zuɣu. To di zuɣu ni yɛn yɛl a shɛm yaa, ka n zo a gari lala. N zɔra vi naan kana timsim shɛli ŋɔ maa, n zɔra Ka n zo a gari lala, to amaa yɛtɔɣ shɛli a ni tahiri ŋɔ maa na, Di lan kana ti duɣi n suhu. Tim paai vinim ti ni. Man pun mila duɣiri kura la. Tim paai vinim ti nina ni. Duɣiri palli. Balima gansa chim ti yo ni o bom balima shee. To m bɔri ni n tɔɣisi a ka a baŋ yaa, maa mi alahiʒi maa, a ni kuro paai ni polo, a mi ka yuŋ zaa vuli ŋuni n-su soojanim yiko, n-su pirinsi yiko. Di zuɣu wula? Hal nanim ŋɔ ŋuni n-su bɛ yiko. Di zuɣu wula? Bɛ zɔr o la vi, ka o zɔri ba vi. To di zuɣu n yɛn yɛl a mi yaa, bia maa yi bi yi polo, Naawuni zuɣu bɛ ni zaŋ a ti yo duu. A ni kpe sarika baa kuriti anahi. Ninsal ni diri shɛli, yɛlimaŋ yi zani, o bi nyari li, domin din ni ka o dira. O yɛli alahiʒi di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Alahiʒi yi pahi suɣulo, alahiʒi ni ku tum ma biɛrim shɛli. Man waariya ti biɛrim shɛli alahiʒi ni tum ma. Ka yi ku be dundɔŋ maa ni n-nya ka baŋ ni biɛrim ka o tum ma maa, ka ku ka yin yɛn yɛl o shɛli. Ka ŋɔ ti lan kanna ka a ku zaŋ Ka a gba tum ti biɛrim, a gba tum ti biɛrim, a ni gbaai bia maa ti yo, ka zaŋ na ku yoogi maa, ka biɛrim bala. Ti mini a ŋun lee diri wahala. N yi tooi tum a biɛrim ka a ku tooi yɛli shɛli, gbaam o tuui nyu. Tuum alahiʒi nyu. Chɛliya nimaani ka sarigi n-nyaŋ sonima, yi yinima yi tumdi sotali tuun shɛli ka bi bɔri ni ti yɛli o maa yaa, man ku tooi nya ka bi yɛli. Mani man ku tooi nya li ka bi yɛli m bo Naawuni. Bɔŋɔ ŋuni ai di chɛ ka bi nya ma mini a kpee. Ma di tooi ku kana ŋ-ŋɔ naa zuɣu ka ti lɛbi zabili ni tooi ku bɔhi zaa ka yi n-nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Chɛ Daadam ni fɔŋ ŋɔ ni zaa ŋɔ ni tooi luhi ma. Yi fɔŋ ŋɔ zaa ŋɔ ni tooi luhi ma. Ŋun ni tahi n-kpali tiŋa wɔbiɛri yɔɣu bɛ yihi ŋɔ na. Chɛ ba ka bɛ yɛn yɛl a yɛtɔɣa. Chɛ ba man ni mi ni dee ninvuɣ maŋli nya ka a bɔri jilima, ka bɛ kana ti yɛl a jilima yɛtɔɣa, ka a ti zaŋdi ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa n-zaŋdi tiri ma. Bɛ tilimmi ka a nya ni yɛn bu a kuri shɛli kpe ŋɔ. Chɛ ba. Di bi nya mani. Di bi nya mani. Naawuni na tiliya bɔhibu maa yi ku gbaai lubu ŋɔ din yɛn lurimi. Naawuni din na tiliya bɔhibu maa. O biɛrim biɛri jɛrigu daa yi ni biɛrim ma kole pali putaali bɔɣa ti luŋa. O sha amaa m paai gɔɣiri ŋɔ yaa. A yiɣisima di ka ʒi. Di ka vi ŋuna Naawuni gafara di mi bɛ yɛn mali vi dahi shɛli kam bɔnkɔŋ ka vi gba biriti yɛri dee ma lum ŋuna bia ka ni kuri kɔŋ lura. Bia lurimi ka ninkurugu lura. To amaa Naawuni gafara. Luɣ shɛli ni lu ŋɔ, a ni lu li yo samli. Ee ŋɔ yaa, ma dee cheche ŋɔ n-luhi ma ni ŋɔ. Ye cheche n-luhi ma ŋɔ, motochi ya ni luhi. Di kana mi, naa zuɣu motochi ya ni luhi. Naawuni gafara. Motochi, a ku bi tɛhi ti gba a yɛn lumi, dama a tuma bi viɛla. A tuma bi viɛla. A tɛhi ti ko a yɛn lumi, yuri shɛli ni lu ŋɔ motochi ya ŋɔ luha ka du a gari. A ku yɛn baŋ ni so yɛn shiri nya a ku yɛn baŋ ni so yɛn shiri nya shɛli yuri shɛli ni lu ŋɔ. Zɔri, nyini n-nyɛ Faraan maa. Faraan, ok. Ti ni zaŋ a na kpe maa, alaafee ka ti zaŋ a maa na. Ti zaŋ a mi na ni ti ti yihi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri. Di zuɣu ka yi yɛli ya bi zaŋ a kpɛhimi ni kpe maa ni. M malila bɔhi shɛli ni m bɔh a. N lahabali yina wuhi bee vihigu yina wuhi ni a zaŋla bia ŋun yuli boondi Balima n-zaŋ sɔɣ o. Din ka m bɔra ni m bɔh a ka a yɛli ma a ni zaŋ lala balima maa niŋ luɣ shɛli polo. Officer, hali ka Naawuni zuɣu, m mini balima ni nyɛ taba zuŋɔ paai goli m-bala. Ma nimbili na ʒini lan pali bia maa. Yɛltɔɣa shɛŋa din ti yirina ŋɔ, man bi mi di yɛla. Zɔri, a yɛn ti ni ʒe luɣ shɛli polo maa, ka diɛma shee m-bɔŋɔ maa. Nimmɔhi shee ka ti ʒiya ŋɔ maa. Dinzuɣu ni bɔri ni a niŋ shɛm, m bɔrimi ni a chɛ ka ti yɛtɔɣa maa ka di kana jijiya, di chaɣ ti nyahi ti nyɔni taba. Ti ni niŋ vihigu shɛli ka di wuhiri ni nyini n-zaŋ lala balima maa sɔɣi maa, a ku tooi yɛli ma ni ka nyini n-zaŋ bee a bi mi balima ni be luɣ shɛli polo. Dinzuɣu m bɔrimi ni kpiŋɔ maa ti ni ʒiya ŋɔ maa ka a yɛli ma balima ni be luɣ shɛli polo bee ka a yihi balima polo zaŋ ti ma. Officer, hali ka Naawuni zuɣu n yɛlimaŋli tarigi ka n yɛri a maa. M mi ni di pa Naawuni shee na nti di n shɛhira. Daadam ka dunia yaa ŋɔ zuɣu n yɛn dihi tabili yɛltɔɣa shɛli ni yɛra maa. Balima m mini o daa mi taba ka yi chani o yiŋa ka o gba kanna n yiŋa. Amaa m mini balima ni nyɛ taba di zuŋɔ paai goli m-bala chani chira ayi. Man nimbili na ʒini lan pali bia maa. Zɔri, a wum ni yɛra maa, ya ka diɛma kpee m-ŋɔ maa. Ni bɔhiri yɛtɔɣ shɛli, m mihimi ka bɔhir a maa, ka chɛ vihigu wuhiya ni balima ni yɛn yi ka o ba bi lahi nya o, nyini ŋɔ n-kana ti zaŋ o yi. Ka bɔ n-chɛ ka a yɛn zaŋ balima yi ka ti yɛn zani kpe ŋɔ yɛli ma ni a bi mi balima, a mini balima nyɛ taba di zuŋɔ goli m-bala. Hei Zɔri! Yihim balima maa polo, a yi bi yihi o polo din ti doli din nyaaŋa, yin yihimi n daalahichi maa wumiya. Hali ka n na so ŋun kpa sagbana ni polo ŋɔ zuɣu, m bi mi bia maa shee. N yɛlimaŋli tarigi ni nyɛ shɛli ka n yɛri maa. Zɔri, zɔri, ti ni mini ninkuunsi ni kpɛya pam. Ban ninkuu gari kaman a ni ŋɔ ni ku shɛli, ti ni mini ba kpɛya pam. Man ŋun ʒiya lihiri a lihiri a mi ka balima ka o be a sani. N zuɣu a ku tooi yɛli ma ni balima ka a sani dahin shɛli kam kaman ŋɔ saɣiti a. Di zuɣu ni mali shɛm ni yɛla, di ʒiɛmi ka a yihi balima polo bee ka n chaɣ bi kana nti zaŋ chaŋ ti yo. Ti mi ni kpari a naagi ka a bi yɛli ti balima ni be shɛli polo, a ni nya fitina shɛli din bi tu ni a nya. Di zuɣu shee ka a yihi balima na bee ka bɛ kana nti zaŋ a yi. Officer, hali ka Naawuni zuɣu ni yɛn yɛli ni m mi balima ni be shɛli, di ʒiri ka naai m ma. Ʒiri ka naai m ma, dama m bi mi o ni be luɣ shɛli polo. Officer, zom Naawuni. Officer. Hey, Copper! Officer, zom Naawuni. Copper! Officer. Gɛrɛ zuŋɔ kpɛ ti niŋ sales maa.